twabwiwe amagambo abiri muri rino yinga. Amen. Amen. Imana yaratubwiye ngo mugize iminsi muri kino kirere muhamubona ngo indege z'intambara. Amen. Ngo mugiye kubona indege z'imisada z'ubufasha ngo zitura hano kandi ubudatuza, ariko muzorye neza ntimugahemuke. Imana tubabarire. Amen. Amen. Ikindi yaratubwiye ngo abantu bagiye gutaha ngo akarere karagutse. Amen. Amen. Ariko uko bagiye gutaha abantu bagiye bagura akarere ngo niko abari batishimiye ino ntambara binjiye mu kinjiro gakomeye cyane. Imana tubabarire. Ngo binjiye mu kinjiro gakomeye cyane. Amen. Ngo gakomeye cyane, ariko nabo timukabahemukire. Imana tubabarire. Timukabahemukire kuko hari cyihishe inyuma y'iyi ntambara. Hagiye kubaho amatandukano. Imana ishimwe. Hagiye kubaho amatandukano, kandi ayo matandukano, amen, uzoza ufata umwana wawe wabyaye umufate mu kuboko umugarure mu nzira hayacamo, akunanire yikura gende. Imana tubabarire. Ni ukuvuga ko hagiye kubaho amatandukano, ariko bari muri Kristo Yesu iratubwira ngo bagiye ngo kwambikwa imbaraga ngo zikomeye ngo zibitangaza. Imana ishimwe. Imana ihimbaza. Ngo kandi izo mbaraga bagiye kwambikwa, amen, ikimenyetso cyazo n'ikimenyimenyi cyazo, amen, ngo kizatangira ubunyine abantu batangiye guhunguka. Amen. Batangiye gusubira mu mazu yabo. Imana ishimwe. Cyo bituma nababwiye ngo turirimbe twadusezerana na bene data biriya kwimiko. Imana ishimwe. Haleluya. Haleluya. Ngo umuntu azozaza aje gutaramira uwundi, agutaramire ngo avuga ngo arasubirayo, arare yirigwe asubira arare, ngo uramushibaye nk'irya ya mbere. Imana ishimwe. Umwuka w'Imana kuri bake cyane. Amen. Amen. Kandi abo bantu, amen, bazaba ari abantu bakomeye, bazaba ari abantu bagiye gukora ibitangaza hano mu Minembwe, bagiye no gukora ibitangaza mu bindi bihugu byo hanze. Imana ishimwe. Ngo niyo mpamvu, amen, umuntu azoza afatira imodoka, indege hano yari ifite igutorere hano kubw'agaciro Imana ihaye abantu basenga, ngo ugiye kuzoza wurira indege hano wirigwe mu Buraya wayo uvuga ubutumwa, usura ugaruke kuri rifite nta faranga na rumwe watanze. Ariko angarisho ku matorero. Amen. Angarisho ku matorero y'Imana. Imana ishimwe. Haleluya. Abakozi, amen, mbafitiye message sinivugira hano. Imana ishimwe. Haleluya. Haleluya. Nabonye ibitangaza muri rino yinga kuva n'akazi rimwe, amen, kugeza uyu munsi w'iki gitondo cyano, mbona ibitangaza ntarigera mbona n'ikindi gihe. Ubuzi ko umubyeyi yobyara umwana ariko atamuzi. Imana ishimwe. Birashoboka. Imana ishimwe. Birashoboka. Amen. Haleluya. Nubwo dusa gutya cyangwa abantu basa gutya, ariko hari abo muri kumwe mutazi. Imana ishimwe. Ikindi cya gatatu nari nibagiwe. Imana yaratubwiye ngo mufite ubwoba bw'inzara, kandi ngo murabufite pe. Amen. Amen. Ariko ngo muhumure ntimuzosonza. Haleluya. Niyo mpamvu gutyo ntawe ugifite ikigori mu gitara, ariko witonde gusugere mu wawe mu itongo ryawe, uruhuke unezerwe. Amen. Hari ingemu y'Imana yo muri iki gihugu igiye kubagenurira. Imana ishimwe. Haleluya. Ari jambo nabwiye abashefu ariko n'abaturage ndari babwira. Amen. Ejo mu gitondo uzotangira utore isuka, uteme ibiti byawe, utore isuka ukurotire parasere yawe, nimba uri umunyabwenge.
Amen. Ejo mu gitondo uzabitangire wowe uri muri parcelle yawe uhaye uhunguka mbere yo gukora ikintu cyose uzubanza utema ibiti nibirimba nubwo atari ibiti uzitirire parcelle yawe kuko iyi misozi muhamubona iyi nyovu Imana yaratubwiye ngo inyovu irahindutse nta musozi muzongera kubona w'inyovu muzoza mushaka inyovu muyibure Amen. Haleluya. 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 Tutiri ibiti wewe uri kuri parcelle n'abahungu uzushiki iwawe mbere y'ikintu cyose ukora ubanza ukora icyo kintu Imana ishimwe nyuma y'ibyo uko aho mbabwiye kandi muzumva kandi mubibwire n'abandi Imana ishimwe Haleluya. Uko twabanye mu karere neza twabanye mu gihugu neza Imana ishimwe Haleluya. Imana nitora rugenzo akaja kuvuga ubutumwa mu Burayi Amen. Hari ikintu Imana yatubwiye yaratubwiye ngo abantu bakuru batinye kuvuga ukuri Amen. Yagurukije impinja Imana ishimwe Mungu asasifiwe sana Haleluya. Nakoresheje impinja mu gisirikare niko nkoresheje impinja no mu basore Imana ishimwe Haleluya. Imana ihimbaze. Rero ndarangije ngiyo message muyumve neza kandi muyivuge neza Imana ishimwe Haleluya. Muyivuge neza apana kuzoza muyigazura cyangwa ngo muyigabanye cyangwa ngo muyongere abantu bamenyereye gukomanda mwumve neza Amen. Mwumve neza wumve ayo makuru ni wumva woshobora kuyasubiramo uyavuga kandi ni wumva utoshobora kuyasubiramo uyatete aguhotere murakoze